Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karamna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Wa qala Nabiy sallallahu alaihi wasallam tafakkaru fi khalqillahi wa la tatafakkaru fi dzatillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, baik nikmat lahir maupun nikmat batin. Nikmat lahir alhamdulillah kita masih diberikan kesempatan untuk bisa bertemu kembali di dalam acara taklim ini. Semoga dengan silaturahmi ini Allah berkehendak untuk menurunkan rahmat, maghfirah dan ridhonya kepada kita semua. Dan mudah-mudahan dengan taklim ini kita lebih bisa meningkatkan keimanan, keislaman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga lebih utamanya adalah mudah-mudahan kita lebih meningkat kesadaran kita sebagai makhluk Allah di muka bumi ini yang mempunyai tanggung jawab yang besar terhadap kebaikan atau kemaslahatan di dunia kita dan juga akhirat. Salawat serta salam semoga terlimpah curah kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tak lupa kepada para sahabatnya, para keluarganya, para tabiin, tabi'in, dan juga kepada kita semua sebagai umatnya, dan mudah-mudahan kita diakui sebagai umat sehingga berhak mendapatkan syafaat di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ikhwan fillah rahimakumullah. Kita lanjutkan tafakur dan tadabbur kita melalui ayat-ayat Allah yang mana di dalam Al-Quran Allah senantiasa mengenalkan dirinya terhadap kita semua supaya kita lebih mengenal akan eksistensi Allah, akan keberadaan Allah, dan juga peran-perannya di dalam kehidupan kita semua. Sehingga kita benar-benar muncul kesadaran bahwa hidup ini adalah tidak bisa sendiri. Hidup ini bukan oleh kita sendiri, tapi hanya semata-mata oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada pembahasan yang lalu kita masih membahas tentang proses penciptaan manusia yang mana harus kita renungkan dan harus kita pahami bahwa di dalam penciptaan manusia itu terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berpikir, ya. Bagi orang yang berpikir. Tapi bagi orang yang tidak berpikir mah tentu tidak akan mendapatkan dan tidak akan merasakan kebesaran Allah itu. Maka prinsip daripada Al-Quran diturunkan itu adalah supaya manusia itu berpikir. Allah menurunkan Al-Quran itu la'alakum tatafakkaru, supaya manusia berpikir. Berpikir tentang kebesaran Allah melalui ciptaannya. Nah, pada pekan yang lalu kita membahas tentang penciptaan manusia, tentang perbedaan antara makhluk manusia dan juga makhluk-makhluk yang lain. Nah, pada pembahasan ini apa saja perbedaannya sih? Supaya kita benar-benar merasakan bahwa kita adalah berbeda dengan makhluk-makhluk yang lain. Dan ketika kita merasakan perbedaan itu, kita akan menyadari bahwa kita adalah makhluk yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana tentu tidak boleh kita menyamakan dengan makhluk-makhluk yang lain. Karena Allah sendiri yang memuliakan kita. Karena Allah sendiri yang membedakan kita bahwa manusia itu sudah dimuliakan oleh Subhanahu wa taala sejak Allah menciptakan Nabi Adam.
Nah, apa sih perbedaan-perbedaannya? Surat 82 ayat 6 ya. Ya ayuhal insan, ini adalah pertanyaan supaya manusia berpikir ya. Allah menyeru kepada seluruh manusia supaya berpikir terhadap penciptaan manusia itu sendiri. Ya ayuhal insan, wahai manusia. Kalau manusia itu adalah am ya. Sifatnya panggilan Allah bersifat umum pada seluruh manusia. Yang merasa dari manusia maka harus terpanggil dengan ayat ini. Ada panggilan khusus dalam Al-Quran itu. Ya ayyuhalladzi na'am amanu. Itu mah khusus. Nah, kalau al-insan mah biasanya seluruh manusia. Ya ayyuhal insan, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Wahai manusia, apakah yang telah memperdayakan kamu sehingga kamu durhaka kepada Allah, sehingga kamu lalai terhadap memikirkan tentang kebesaran Allah. Padahal Allah itu adalah Tuhanmu yang maha pemurah. Allah bertanya kepada kita, nama kayak lalai. Nah, nggak bisa ngalalaikan orang, sehingga mung mikir tentang kebesaran Allah, tidak mau berpikir tentang penciptaan kita, sehingga manusia banyak yang durhaka karena tidak sadar terhadap dirinya. Padahal selanjutnya ayat 7-nya, padahal Allah telah menciptakan kamu, alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Yang telah menciptakanmu lalu menyempurnakan kejadianmu dan menjadikan susunan tubuhmu seimbang. Ini dari sisi fisik saja Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan kabar kepada kita bahwa manusia itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menyempurnakan baik lahirnya maupun batinnya, gitu kan. Dari sisi fisik saja sempurna. Banyak dalam ayat yang lain ya, surat At-Tin juga mengatakan Allah Subhanahu wa taala, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sebaik-baik ciptaan, sebaik-baik rupa. Sebaik-baik tersusunnya tubuh orang, baik kan manusia. Berbeda dengan makhluk-makhluk yang lain. Jadi kita harus berpikir tentang penciptaan kita yang Allah sempurnakan, sehingga kalau kita memikirkan hal itu, kita akan terarah atau terdorong untuk mencari siapa yang berperan, siapa yang mengurus gitu kan, siapa yang mengatur seluruh tubuh ini sehingga begitu tersusunnya. Maka kalau manusia tidak memikirkan hal itu tentang penciptaan dirinya, dikhawatirkan tadi banyak orang yang durhaka karena lalai untuk memikirkannya. Teruslah orang bisa dipahami tentang itu. Tapi bukan hanya tahu gitu kan, tapi bagaimana dari pemikiran itu lahir sebuah kesadaran. Lahir sebuah introspeksi diri gitu kan. Lahir sebuah kesiapan untuk menjadi hamba Allah yang siap disuruh dan siap dilarang. Gitu kan. Bahkan siap menerima ketetapan-ketetapan Allah yang variatif gitu kan. Kalau orang yang sudah sadar bahwa dirinya adalah makhluk Allah, berarti ada al-khaliq yang menciptakan. Ada al-khaliq, ada ja'ala gitu kan dalam Al-Qur'an itu. Ada pencipta, ada yang menjadikan. Nah, kita ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari ketiadaan menjadi ada. Kalau ja'ala itu adalah menjadikan sesuatu yang sudah ada bahannya. Biasanya seperti itu dalam kalimahnya itu. Tapi khaliq makanya tidak ada yang bisa menciptakan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ketika ada orang mampu menciptakan elektronik, mampu menciptakan, itu mah hanya menemukan dan menjadikan sesuatu yang sudah Allah sediakan. Lihat ya? Pertama perbedaannya barusan dari sisi fisik ya. Dari sisi fisik. Dari sisi fisik, ternyata manusia itu berbeda dengan makhluk-makhluk yang lain. Terus dari sisi kejiwaan, ya.
supaya kita benar-benar merenung, merasa, dan hingga muncul kesadaran bahwa kita tafakuri dengan yang kedua adalah dari sisi perbedaan jiwa, ya, psikis, fisik dan psikis. Ternyata inilah yang paling menonjol, yang paling berbeda dengan makhluk yang lain itu adalah manusia dikasih jiwa. Sehingga dengan jiwa ini manusia sempurna cara berpikirnya, sehingga mampu berpikir gitu kan. Karena makhluk yang lain tidak dikasih jiwa, kayak makhluk-makhluk yang besar gitu kan, makhluk-makhluk yang kecil, kayak domba, kayak sapi, kayak jerapah, kayak gajah, itu dia tidak dikasih jiwa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika dia tidak diberi jiwa, mereka tidak ketaklif oleh hukum. Tidak disuruh untuk ibadah, tidak disuruh untuk meninggalkan dosa, gitu kan. Sehingga makhluk yang lain karena tidak diberi jiwa, dia tidak bisa membedakan mana hak, mana batil, mana halal, mana haram. 3942. Lihat perbedaannya nih dari sisi kejiwaan. Bahwa manusia berbeda dengan makhluk yang lain, Allah jelaskan. Dan ini akan akan dipahami bagi orang-orang yang berpikir, ya, orang-orang yang memikirkan tentang itu. Dengan tafakur ini, dengan tadabur ini, mudah-mudahan kita bisa memahami ayat-ayat Allah yang diberikan kepada kita semua, yang anugerahkan kepada kita. Allah yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah memegang jiwa orang yang mati. Pertama, orang yang mati dipegang jiwanya. Yang kedua, walati lam tamut fi manamiha, dan Allah memegang jiwa orang yang tidur sebelum matinya. Ini perbedaannya. Di dalam orang yang tidur dan yang mati itu ada perbedaan dan ada persamaan. Perbedaannya, orang yang mati tidak bisa bergerak. Meskipun dia jasadnya ada. Meskipun dia jasadnya sehat. Orang yang mati itu seperti itu. Dan yang kedua, orang yang tidur itu sama dipegang jiwanya, tapi buktinya perbedaannya dia masih bukan sadar, enggak sadar. Bisa bergerak, bahkan kadang-kadang bisa berbicara gitu kan. Kadang-kadang dia ngalindur gitu, berdiri, ngalindur apa sih? Ngigau. Dia bisa jalan-jalan, bisa berbicara gitu kan, bahkan bisa mukul gitu kan. Tapi dia tidak sadar. Berarti persamaannya orang yang tidur dan orang yang mati dipegang jiwanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbedaannya yang tidur bisa bergerak, yang mati sudah tidak bisa bergerak. Dan persamaannya lagi, orang yang tidur dan orang yang mati sudah tidak bisa respon terhadap panggilan, tidak respon terhadap sesuatu yang ada di sisinya, bahkan yang ada dalam otaknya pun hilang. Dia tidak ingat hutang, dia tidak ingat, pokoknya tidak ingat naon lah, pokoknya keresarepah. Cara merosot kayak jeung teu boga jeung nu tidur mah teu boga kaera saruana teh. Jeung nu maot. Sok nu maot di goromelan eta kudu ngamandian, eta erang. Kan nu mati nu eta ge nu tidur ge sama seperti itu. Sok nu tidur sanajan sok aya nu motah tidur kan nya. Motah naon ngaranna teh. Tapi kabulucun. Dia tuh sadar, tuh ingetin gitu kan. Eta persamaana. Jadi jiwa ini adalah ketika jiwa lepas, otomatis potensi pendengaran, penglihatan, dan hati tidak berfungsi. Meskipun yang tidur masih hidup, tapi pendengaran, penglihatan, dan hati tidak berfungsi. Berarti kesimpulan, pendengaran kita, penglihatan kita, dan hati kita itu adanya di dalam jiwa. Tapi hatinya bukan hati jasad ya. Hatinya adalah disebut afidah dalam Al-Quran. Afidah. Isi daripada hati itu adalah afidah. Canak jiwana ku Allah Subhanahu wa Ta'ala otomatis sanajan orang kersehat canak we jiwana ngulapes langsung. Jadi ibarat jiwa ini adalah orang yang ada dalam badut. Kenapa badut bisa hidup? Kenapa? Karena ada orangnya. Terus orangnya keluar, badutnya langsung ngerempeyek gitu kan. Jadi kita mah fisik kita mah adalah badut.
Tak tong bangga teuing urang kena fisik mah, tong kena badut mah. Tah, inti daripada manusia ini adalah jiwa. Nah, beda dengan makhluk yang lain. Makhluk yang lain mah teu ngagaduhan dia Pak De. Maotna, sarena, jeung hirupna teh sarua. Sanajan mereka masih memiliki telinga, memiliki mata, memiliki hati, tapi telinga dan hatinya itu tidak sama dengan hati manusia. Sok cobaan. Papatahan coba me. Karena bukan celi. Aduh mama kok ba. Gitu. Di papatahan A B C D kita atep we B. Jeung teu bisa memahami naon nu tingali, naon nu didengar. Cuman Allah memberikan insting kepada apalna teh jukut. Apalna teh jukut, apalna teh awewena jeung jaluna itu kan eta mah instingna gitu, bukan jiwa. Sehingga tidak merasakan apa yang dirasakan oleh manusia gitu kan. Cuma tah dua. Anu ngabedakeun manusia jeung hewan teh ieu tah. Entah lamun manusia di pasian jiwa, pendengaran, penglihatan dan hatina tidak memahami halal jeung haram, buah-buah me. Eta mah surah Allah. Lamun jelema dikasih mata, dikasih pendengaran, dikasih penglihatan jeung hati tapi tidak mau memahami Al-Qur'an, tidak mau memahami Islam, tidak mau ngaji, tidak mau ibadah, apa pokoknya mah hirup lah gitu. Eta mah sarua jeung ada orang lain di nanti di sarua-sarua lain mah orang mah. Hah? Udah lagi cukup gitu kan. Nah itu ngabedakeun dari sisi kis. Pahamilah bahwa mulia jeung hinana manusia tergantung jiwanya itu sendiri. Jiwa memiliki potensi pendengaran, penglihatan dan hati. Itu cuma diceritakan tiga potensi dalam jiwa orang. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dalam beberapa ayat itu diceritakan pendengaran, penglihatan dan hati. Dan inilah yang akan dipeta pertanggungjawaban pada jiwa itu tentang sejauh mana penggunaan pendengaran, penglihatan dan hati. Nah, unsur terpenting apa deh? Sok. Mun jalmi lamun sakit jiwa. Kaera eueuh gitu kan harus. Boro-boro ngurus batur, ngurus sorangan ge teu bisa. Mata lamun disebut lagi sakit jiwa atau hilang akal. Karena akal adalah penyempurna jiwa. Alhamdulillah orang sadayana dipasihan kene ku Allah Subhanahu wa taala sehat walafiat, lehat lahir, sehat batin. Sehingga buktina sehat batin mah daekeun ibadah, daekeun ngaji gitu kan. Nyaho era, nyaho sieun, urang teh naon kikian era ku Allah. Nah make ninggalkeun maksiat sieun ku Allah. Tah jelema nu jiwana kurang sehat mah sanajan make dasi, calik dina kursi naon? Kehormatan, calik dina kursi naon ngaranna teh? Dewa. Tapi geus teu boga ka era, geus teu boga ka sieun ka Allah Subhanahu wa taala, buah-buah orang gila. Muncul we sifatna kumaha aing. Jadi direktur make jas tapi pas digeroan ku adat tidak datang. Digeroan diajak ngaji emu. Itu orang gila. Aja orang gila ya. Orang gila. Tahu orang mah embung. Mau dia daik tadi digeroan. Hei orang gila. Embung. Mesti nyebut orang gila ka urang. Tapi aya jelema emang katingalina lahirna sehat gitu kan. Tapi di hadapan Allah mah gila gitu. Tah urang ku kajian ieu urang supaya urang mengantarkan diri urang kana pemahaman dan kesadaran sehingga siap memahami ayat-ayat Allah gitu kan. Siap mengkaji jeung mengaji. Beh dituna urang tina hasil ngaji teh daek ngamalkeun. Daek merubah lamun tadi mah ngabahas tentang hijrah pola pikir, hijrah tingkah laku. Hijrah nu ti asalna baragajul jadi alus gitu kan. Asalna edan jadi daek adan gitu kan. Hah? Jadi adan gitu kan. Nu asalna baraga
Nu asalna haram jadah jadi siap sujud dengan luhur sajadah gitu kan. Nu asalna dekil jadi baca Al-Qur'an tartil gitu kan. Nu asalna naon? Nu asalna kucel urang jadi bersekap. Hijrah tina hijrah itu memindahkan cara berpikir gitu kan. Memindahkan berpikir. Tina nu asalna urang kedua jadi daekan, nu asalna males, nu asalna naon? Tidak tertarik terhadap kebenaran Islam gitu kan. Maka jiwa ieu kudu dieu. Maka disebut ge ieu teh taklim teh adalah merupakan naon teh? Siraman jiwa. Lain siraman rohani sebenarnya nu pasna mah. Soalnya nu ngabutuhkeun support, nu ngabutuhkeun naon ngaranna teh? Nu ngabutuhkeun konsumsi lain ruh. Ruh mah eta mah ngan saukur naon ngaranna teh? Energi kehidupan. Lamun ayeuna ruh misalkan anu berpoten anu jadi pemeran utama dalam kehidupan manusia dan ruh ge bukan gitu. Nah, geuningan domba nu bukan ruh tapi teu taklif hukum teu kita salat. Lamun ruh ngabutuhkeun konsumsi, ngabutuhkeun taklim, ngabutuhkeun ilmu. Maka dalam Al-Qur'an dijelaskan kalau Subhanahu wa taala. Maka nu bakal jadi jelema ahli neraka jeung ahli surga teh tergantung jiwana. Mata jiwa ieu teh kita bakal kabagi tilu. Lamun jiwa resep kana taklim bakal jadi jiwana jiwa mutmainnah. Jiwa nu tenang. Tenang menghadapi hirup teh. Sanajan loba musibah, loba guncangan, tenang we da boga Allah. Aya jiwa teh jiwa amaroh. Amaroh mah anu senantiasa memerintahkan kana maksiat, hayang teh maksiat we diajak kana ngaji teh diajak maksiat. Amaroh panas. Tak tergantung eta teh jiwa bakal terbentuk menjadi tilu bagian ieu teh, nu amaroh, nu lawamah jeung nu mutmainnah teh tergantung konsumsinya. Ya. Lamun konsumsina kebenaran atau ayat-ayat Allah, agama, insya Allah bakal muncul jiwa-jiwa mutmainnah. Orang bahas lah, ya. Orang bahas lah ya. Kayak potensi-potensi eta. Sehingga orang ngabentuk jiwa orang supaya jiwa mutmainnah. Sehingga lamun jadi jiwa mutmainnah mah ketika euih lagi dipanggil ku Allah. Ya ayat Tuhan nafsul tuh, nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa nu tenang. Tenang. Tarariweuh, tararuwet, naon ngaranna teh? Tararudet. Rudet. Rieut ke urusan dunia nu eueuh tungtungna. Rieut rudet gitu kan. Urang mah ketika aya permasalahan justru itu dah urang nu boga jiwa mah inilah sebagai bentuk pelajaran ti Allah supaya urang dewasa kan gitu. Jadi terudet menghadapi masalah teh. Tah mutmainnah. Aya jadi jiwa anu amaroh. Amaroh mah jelema anu dolim. Senantiasa dolim, mendolimi diri sendiri. Ku Allah diulahkeun, gabres. Ku Allah dititah, embung, gitu kan. Bukan gitu. Dolim. Anu paling dolim jelema teh ketika jiwana diseru ku Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan Islam. Wa man adlamu man iftara 'ala Allahil kadziba wa huwa yud'a ilal Islam. Siapa yang paling dolim? Orang yang ketika diseru untuk kebenaran, diseru kepada Islam, dia tidak mau, itulah orang yang paling diajak ibadah, diajak taat, diajak menjalankan Islam, diajak memahami Islam, eta jelema paling dolim. Aya jiwa lawamah. Jiwa lawamah mah jiwa anu senantiasa menyesali. Eta mah aya peluang tobat. Ketika ngalaksanakeun urang kajebak ku dosa buru-buru istighfar. Buru-buru istighfar gitu kan. Ketika orang ngalaksanakeun ibadah, aduh hanyaka saeutik, hanyaka teh salat-salat padahal mah aya kene waktunya, hanyaka kene. Mantap engke di akhirat teh loba nu menyesal di akhirat teh lain dengan saukur jelema ngalaksanakeun dosa nu menyesal teh. Nu asup ka surga ge aya kene penyesalan hayang uih di alam dunia hayang memperbaiki diri. Ternyata geuning baheula sedekah 1000 teh geuning pahalana sakieu aduh lamun mah baheula. Oh. Lamun mah bau terus gitu. Penyesalan orang-orang ahli surga ge penyesalanana engke cara ahli neraka. Insyaallah jiwa tah. Ieu perbedaan jiwa psikis. Ya fisik patarintos, psikis mah. Terus nu katilu mah Allah ngabedakeun orang kayak ngabahas lebar namanya. Dia orang ngabahas lagi perbedaan heula.
Perbedaan manusia mah dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala dengan bentuk pemuliaan ka manusia teh dipasihan kelebihan jeung rezeki yang baik. Ya, rasa dalam surat 17 ayat 70 urang aos heula. Karaos teu ku urang. Bisi eueuh itu Allah berfirman kieu tapi asa teu karasa pemuliaan Allah ka urang teh. Bisi salah ieu ayat. Urang tafakuran supaya orang benar-benar merasa geuning urang teh dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala mun kira-kira dimuliakeun jalmi tapi jalmi menghinakan diri kira-kira salah saha. 1770. Lamun jelema geus dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala sementara dia pengen hina. Maka kehinaan itu adalah tidak bisa menyalahkan Allah. Allah terus berfirman 14 abad yang lalu Allah menurunkan ayat ini kepada baginda Rasulullah SAW supaya berpikir, supaya orang merenung, supaya orang sadar geuning urang teh itu teh dihinakeun ku Allah teh. Teu diantep ku Allah teh. Ulah ieu mah gade boga-boga masalah saeutik langsung suudon ka Allah teh. Allah teh meni tega ka urang. Urang paham ieu. Jadi nu ngahinakeun diri urang teh saha sih? Bisa jadi urang ketika ku Allah diuji, ketika ku Allah diuji, ketika Allah masihan kapait ka urang, eta teh boa-boa negur ka urang teh soalna urangna jauh ti Allah, ditegur we kitu rek. Lamun jelema lakukeun salah sok aya nu nyabok. Eta teh nyalahkeun ka nu nyabokna, soalna urang ngalakukeun kesalahan. Lamun urang ku Allah keur rada disempitkeun, ku Allah keur rada dieukeun, urang introspeksi, boa-boa urang teh goreng ka Allah. Suudon, amal dalam bat wae, kesalahan urang terus-terusan terus introspeksi kan. Da Allah mah tadi dina surat ieu geus ngamuliakeun. Walaqad karomna bani Adam. Sungguh kami telah memuliakan anak Adam. Baik dimuliakeun secara fisikna beda jeung batur. Nu kadua, Allah ngamuliakeun jalmi teh pasian jiwa, da makhluk lain mah tadi pasian jiwa. Terus nu katilu, Allah memuliakan ka jalmi teh, Allah memberikan fasilitas yang tidak diberikan kepada makhluk yang lain. Naon fasilitasna? Salah satu bentuk pemuliaan Allah ka urang sadaya teh wa hamalnahum fil barri wal bahri. Allah mengangkut makhluk manusia di daratan dan di lautan. Dengan akalnya yang Allah berikan kepada manusia, dengan jiwanya yang Allah berikan kepada manusia sehingga manusia mah makhluk berkreasi. Makhluk kreatif jeung berkreasi rasa. Tapi diulik. Aya kapal laut, aya kapal terbang, pesawat terbang. Eta teh aya motor, aya mobil. Tapi memudahkan aktivitasnya dengan kemampuan yang Allah berikan kepada manusia sehingga manusia menjadi mulia rasa. Ya. Wa hamalnahum fil barri wal bahri. Kalau urang can pernah satungtung nyuhun sirah nu ieu ana can pernah ningali gajah nyieun mobil. Sanajan makhluk yang paling besar di antarana tidak ada gajah membuat fasilitas hidup. Bahkan rumah tidak bisa membuat rumah sendiri. Bahkan cari makan sendiri. Membuat sugan gajah buka toko teu. Boga Alfamart. Da ku Allah digitukeun. Da teu boga akal teh kan, pendengaran, penglihatan dan hati teh sementara kan saukur dibere mampu mendengar wungkul, itu pun dibatasi, tidak bisa memahami apa yang dia dengar. Di pepatahan ngaji teu bisa heuh adaikeun sok. Kamu habiseun ngaji. Tapi aya manuk di pepatahan ngaji, heuh da sanajan bisa ngucapkeun ge mehna da teu ngartieun naon diucapkeunana. Aya beo bisa ngaji, bisa nyarita. Oh. Assalamualaikum. Ana mau ngalpoe eta ngalewat tahu pedo sekali mangsa mah ngadengkeun ta manuk. Tahu pedo. Mah nyawa teh kagroan kana ana ditungguan di hareupeun bae teh nu bogana. Pas ieu teh astagfirullahaladzim eta manuk bae ku urang lewat kadinya tiap hari nyebut tahu pedo. Ye jadi nurutan. Pas nawarkeun teh nurutan urang teh balik deui. Tuhan.
Pas orang ngagorowok deui si manuk nurutan. Da teu nyahoan makna tahu pedo umeureunnya bisa mengucapkeun ge. Da kitulah makhluk. Jadi makhluk yang lain mah tidak diberikan pemahaman, tidak memberikan pengertian tentang sesuatu yang diucapkannya meskipun dia mampu mengucapkannya. Karena benar, kemudian sana bohongan. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Sehingga manusia diberikan kemampuan di zaman Nabi Nuh. Sancan aya teknologi yang canggih seperti kita alami, ternyata teknologi di zaman masa lalu pun sudah canggih. Kenapa? Karena Allah memuliakan dengan jiwanya, dengan pemikiran, dengan pendengaran, penglihatan dan hatinya dan akal yang diberikan kepada manusia. Manusia itu waduh, luar biasa. Sehingga banyak arkeolog yang menemukan tentang sejarah masa lalu yang masih tertinggal hasil-hasilnya, hasil karya-karyanya seperti seperti gunung anu dipahat jadi rumah, arantik, tapi ke keramik lagi, jeung kararuat tiga pokoknya. Itu Allah memberikan kemampuan yang luar biasa. Makhluk nu lain mah teu dipasihan eta. Dibatasi. Jeung ilmu Allah dibagikeun teu dipasikeun teu ka saurang makhluknya. Urang Allah mere kelebihan ke urang sadayana supaya ketika urang diberikan kelebihan, diberikan keahlian, diberikan ke potensi, diberikan ngaran teh skill, tong ngarasa sombong kita ti Allah. Pak Ade tukang las, itu tukang ngapu, itu tukang naon, itu tukang. Ternyata ieu tah. Karena manusia diberikan kelebihan oleh Subhanahu wa Ta'ala yang tidak diberikan kepada makhluk yang lain. Tah urang lamun ketika urang geus menyadari urang diberikan kelebihan, diberikan keahlian, kira-kira diweukeun ka Allah apakah diweukeun karena kebanggaan urang? Tah eta masalahna mah. Kan eta teu saalit jalmi, karena teu tafakur tadabbur teh ya, ketika Allah memberikan keahlian, mereka sombong dengan keahlian itu dan tidak sadar keahlian itu adalah pemberian dari Allah. Ketika diberi ilmu, dia tidak sadar ilmu itu adalah pemberian dari Allah. Terus eta masalah nama. Ilmu nyopet. Matak nyopet lagi teh urang geus teu sadar jadi makhluk Allah gitu kan. Tentang ilmu aya ilmu haram cek abdinya. Ilmu nu haram, aya ilmu nu wajib. Tah ketika ilmu tafakur tadabbur ieu supaya menyadarkan diri urang eta mah wajib dipahami ku urang. Soalna naon? Urang moal bisa jadi hamba Allah yang saleh, hamba Allah yang siap taat ka Allah. Lamun urangna hasil tina tafakur teh tidak melahirkan kesadaran yang baik. Eta masalah keun lah urang teu diberi ilmu cara habibi, cara naon. Tetapi yang penting jadi hamba Allah yang gitu. Oh mau diberi ilmu cara habibi, tapi urang menjadi hamba yang baik, wah luar biasa, bermanfaat ke orang lain. Nah kunci nama tidinya. Kenapa banyak orang yang berilmu hasil tafakurnya, tapi mereka jauh dari Allah? Barangkali tafakurnya itu tidak memakai landasan tadabbur, tidak dibarengi dengan tadabbur. Maka dari tafakur fisik kita, dari tafakur jiwa kita ini, dari tafakur diri kita ini dibarengi dengan tadabbur, supaya kita terhantar atau diantarkan karena pemahaman yang benar. Tidak menimbulkan sombong, tidak menimbulkan angkuh, tidak menimbulkan ujub dan lain sebagainya terhadap segala sesuatu karunia yang Allah berikan kepada kita semua. Wa hamalnahum fil barri wal bahri hiji tah. Jadi Allah memberikan kelebihan sebagai bentuk pemuliaan kepada manusia itu bukan hanya diberi fisik, bukan hanya diberi jiwa, tapi ternyata diberi kemampuan untuk membuat fasilitas hidupnya sehingga manusia dimudahkan dalam beraktivitas. Tapi yang jadi pertanyaan tadi, ketika Allah memberikan hal itu, dia dipakai mengabdikan diri atau tidak? Orang bisa nyeun kapal, apakah kapal itu untuk ibadah? Orang diberi nyeun motor atau diberi bisa beli motor, apakah motor itu untuk berjalan di jalan sabilillah atau tidak? Kan itu masalah. Orang diberi kekayaan, orang diberi mobil, orang diberi fasilitas kalau Subhanahu wa Ta'ala, apakah dipakai ibadah? Apakah dipakai kebanggaan? Kan tidak mungkin orang yang sudah sadar itu sebagai pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, gak mungkin dia tidak mau menggunakannya untuk menuju Allah. Tidak mungkin seseorang kalau sudah sadar sebagai makhluk dan sudah sadar sebagai itu sebagai pemberian dari Allah, tidak mungkin dia menggunakannya di luar kehendak Allah. Tahu orang?
ilmu nu kurang dimiliki, fasilitas yang Allah berikan kepada kita, kayu orang pakai. Soalnya naon? Ieu teh sadayana ge ti Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Semua yang kita miliki, semua yang kita bisa, semua yang kita mampu, ini dari Allah. Dan kita akan kembali kepada Allah. Akan dipertanyakan untuk apa? Eta masalah. Nu sarajengna wa razaqnahum minat thayyibah, dan Allah memberikan rezeki kepada manusia itu yang baik-baik. Perbedaan teh gitunya yang makhluk lain. Dari sisi karunia, dari sisi karunia berbeda dengan karunia yang diberikan kepada makhluk yang lain. Makhluk lain mah sapi tiba heula sainget anak daharna jukut jeung polar. Teu pernah sugan diasakan heula, teu pernah disayur heula, teu pernah dipepes heula, teu. Jeung teu nanyakeun pas di paraban ku sununganna ieu teh jukut halal apa jukut haram, teu pernah nanya. Amak nu penting mah mana jeung ngahasilkeun susu kan gitu rese. Coba jelema. Berarti jelema mah ketika diberi potensi pendengaran penglihat tanyakeun heula. Itu di mana halal apa haram gitu kan rese. Warazaqnahum minat thayyibah. Bahkan manusia mah geus halal wae oge, thayyibah geus baik, masih kene diolah supaya lebih enak, lebih kreatif lah gitu manusia. Tina bahas satu bahan saja bisa menjadi beberapa makanan. Tina sambel wae geus sabaraha kripikna, getuk. Bahkan mun diperes jadi acina geus jadi cibay, cina doang. Tapi tidak sampai kan katanya. Sebagai bentuk supaya manusia tidak merasa jenuh. Hidup di dunia teh ngan makanan teh eta we hiji teu kreatif model sapi sok urang lamun urang ku Allah dipasihan nanti katuangan urang teh ngan sahiji coba. Sangu unggul misalkan. Bosen atuh. Mantak orang Yahudi pan dihukum ku Allah Subhanahu wa taala orang Yahudi nya ketika diisolir di bukit di lembah tua 40 tahun tadi isoliran dinya orang Yahudi. Dihukum ku Allah Subhanahu wa taala tibang dibere makanan kacang jeung bawang. Protesan Allah Subhanahu wa taala, wahai Musa, manya urang teh cenah dahar teh nu kieu wae teh. Aku minta katuan aja. Lamun Allah cenah mere nu lain kaluar iman. Gitu pan Yahudi mah. 40 tahun. Nah, maka di isolir di dinya 40 tahun. Lamun ayeuna mah di lockdown lah gitu. Tapi di bukit teu bisa keluar di lembah sok tua. 40 tahun. Diboikot ku Allah langsung ku Allah kan. Dibere makanan cuman kacang jeung bawang. Ada siha wa basolih. Dalam surat Al-Baqarah. Urang mah coba rek naon wae na aya dibukakeun ku umat Nabi Muhammad SAW sadayana sok. Yang penting batasanana halalan thayyibah. Halal dan baik. Dimuliakeun rezekina nu baik-baik. Tapi ka aya Pizza Hut, bangsa chicken dan lain sebagainya. Tapi ka ribuan. Tapi ka teu beak-beak eta naon teh kuliner jang jelema. Namun kurang ditafakuran mah ya Allah, karunia teh Allah begitu cukup. Urang hayang naon wae disadiakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi nu jadi masalah ketika Allah menyediakan karunia rezeki yang baik kepada manusia, rek dipake naon? Rek dipake tas dahar teh langsung dipakai ibadah ka Allah atau saya apa masalah? Hati-hati ketika Allah membukakan segala kebaikan terus melupakan Allah Subhanahu wa taala, hati-hati bisa jadi besok lusa Allah tidak akan menurunkan apa-apa. Banyak yang hambur sekarang kan karena manusia itu sendiri. Kenapa? Maka akhir zaman nanti bakal ada hadis Rasul. Hadis Rasulullah SAW di akhir zaman kayak bakal hese katuangan, bahkan anak jeung bapak bisa jadi salih bunuh karena parabut katuangan. Tatangga jeung tatangka bakal berebut. Nah maka ku Allah dihesekeun urang tafakur ayeuna urang tafakuran kurang renungan. Soana loba ayeuna ku Allah ditumpahkeun segala kebahagiaan
ditumpahkan segala kemudahan rezeki, tapi banyak yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Falama nasu man dzukiru bih fatahna alaihim abwaaba kulli syai hatta idza farihu bima atutu akhadnahum bagdatan faidahum mublisun. Lumanana wallahu alam bihaqqil murad. Maka ketika mereka melupakan peringatan Allah, melupakan Al-Qur'an, melupakan Islam, tidak mau diatur ku Islam, tidak mau menjalankan kebenaran Allah, surah Allah Subhanahu wa taala, kami pun membukakan semua pintu kesenangan untuk mereka. Ketika manusia durhaka ke Allah, jauh teingat ke Allah, di geroan teu malire, dicarek teu ngawaro gitu kan. Peringatan ti Allah Subhanahu wa taala nyata Al-Qur'an, sehingga ketika mereka menggembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, saking gembirana, poya-poya, hura-hura gitu kan, lupa ke Allah. Kapayuna naon? Kami siksa mereka secara tiba-tiba, maka ketika itu mereka terdiam putus asa. Ini dikhawatirkan ketika orang di luar kesadaran, ngerasa kemudahan, tidak merasa karunia yang Allah berikan kepada kita itu, tidak merasa itu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga melupakan Allah, maka Allah bakal ngabukakeun kesenangan, membukakan semua pintu kesenangan untuk mereka, sehingga ketika mereka gembira dengan apa yang telah diberikan, maka Allah akan menurunkan azab dengan tiba-tiba. Ini khawatir ke orang. Kan nyamun jalmi di pasian kemudahan harta, kemudahan welanya kadang-kadang seur masuk poho kau. Cangking lagi nah ya yang sering berapa jadi gitu yang sering. Iya ta orang teh. Orang merasa senang, merasa diperhatikan ku Allah, sehingga orang poho ka Allah Subhanahu wa taala. Wa razaqnahum minat thayyibah. Ka aku ku urang rezeki ti Allah mah aduh. Sanajan urang Kang Dari Kang eta Kang Madin usaha hese naon sebagai hese. Tapi dahar mah urang masih kene kadang-kadang jeung gepuk terus. Nah, eta lah bukan naon-naon. Kadang-kadang nih dan nikmat kene kitu kadang-kadang jeung teri. Dahar masih kene beda jeung hayang, beda jeung mulai, masih kene urang masih kene bisa memilih gitu kan. Tapi ingat, lamun urang aya misalkan dimudahkan mata hati-hati. Hal-hal yang manis itu bisa berbahaya. Manisnya gula akan sakit. Jadi manisnya kopi bakal menimbulkan penyakit gula. Tapi manisnya cinta akan sakit hati. Kan dunia gitu kan dunia maksudnya. Lamun orang cinta dunia itu hati-hati ketika Allah mengambil bakal sakit hati, gitu kan? Nah, eta dibukakan. Itu khawatir. Lamun Allah geus ngamudahkeun segala fasilitas manusia, baik manusia na jauh ti Allah, khawatir sieun turun azab Allah tiba-tiba. Kamari tak gempa. Cenah mah di Cianjur aya LGBT aya komunitas LGBT. Tegur. Anu kabageana mah gempana lain jelema nu kitu gua rasa. Tiba-tiba kan Allah bakal ngadatangkeun azab dengan tiba-tiba itu, baik dalam keadaan tidur, dalam keistirahat ulang keluar kesadaran, atau dalam keadaan kalian lalai. Kenapa? Teu ngarasa dimuliakeun ku Allah. Bahkan ketika orang diberikan kemudahan di asal inti Allah. Kemudahan. Beda nanti orang kemudahan Allah. Tapi kemudahan itu karunia-nya. Karunia berikan karunia yang berbeda. Karunia yang berbeda yang diberikan kepada wa razaqnahum minat thayyibah. Terus itu nah. Wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibah. Dan Allah memberikan kelebihan wa faddalnahum ala katsiri mimman khalaqna tabdila, dan Allah memberikan karunia yang berbeda kepada makhluk-makhluk yang lainnya.
Kami lebihkan manusia di atas banyak makhluk yang lain yang kami ciptakan dengan kelebihan yang sempurna. Jadi manusia mah diberikan kelebihan yang sempurna. Sempurna. Sanajan orang kieu sempurna itu. Kesempurnaan nu ti Allah. Sempurna nu kesempurnaan nu aya di urang itu sempurna meskipun cek urang kadang-kadang tadi teh kan urangna penyikapan asa teu sempurna urang teh can jadi jelema kaya. Majikan karek hiji can sempurna. Cek urang eta mah cek Allah mah sempurna atuh nya. Dari sisi fisik oke orang teh aya kekurangan sok. Naon kekurangan urang mah? Teu aya teh kekurangan. Kurang kasep. Ya kasep mah relatif teh mah. Anu mutlak mah goreng. Jari-jari aya 5. Bari nahan teu jareceng jadi kerengkuh. Itu keadaan Allah itu menang mendesain Allah. Desain Allah itu luar biasa. Coba nah, ada dikiekeun beda, ada dikiekeun mah sarua. Coba lamun teu barengkung. Ini mah ge sing ceceng. Siku. Nah, siku make ya. Coba lamun sikuan ngahuap kumaha. Itu kan GoFood tuh nganturkeun makanan. Tapi ka subhanallah, sempurna. Cete kurang tiluhur ka handap. Begitu sempurnanya Allah menciptakan orang. Bulu anu luhur mah jangan ari can pernah nyukuran. Ijang naon? Kita talang. Lamun uian itu langsung kesang teh ka dieu kan. Alang kita talang. Ka handap. Jeung tiap bulu beda ngaranna. Rambut, alis, bulu mata, kumis area baca nyahongan kan ya. Iya janggot mah. Iya kumis, iya dan janggot. Kan beda. Apal. Paneo pendatang baru. Pendatang baru baca apal. Iya kumis dan jenggot. Tetap dan itu karena daun nyahongan. Masya Allah, itu pokoknya ditapakuran kurang ternyata Allah sempurna. Cok lamun orang ayana misalkan mantak lamun jelema ngarubah ciptaan Allah, maka orangnya itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Misalkan orang kurang kasep di operasi we. Permak saya teh seolah-olah teu ridho karena ciptaan. Orang apa adanya? Ini sempurna. Itu kata dulu ya. Tapakuran oke. Udah itu karena. Ya Allah. Siga teh inget teh, nu inget teh eta siga teh talin. Ya karunia ti Allah Subhanahu wa taala. Ternyata Allah ngajentrekeun ka urang kan itu supaya urang tadinya tidak tafakurin supaya mengenal Allah. Ta Allah geus berfirman kieu teh seolah-olah mengenalkan produknya yang ada dalam diri kita harus. Piraku urang Allah mengenalkan produknya, ari kana produknya ku urang diterima, kana pamasiana diterima, tina karunia ari kanu merena teu tah eta masalah. Kanu merena urang syukur. Terima urang. Tapi kan terima teh teu sempurna lamun jadi kasih deui. Urang diberi umur, diterima ku urang umur urang, kasih deui jeung Allah. Jang salat, jang ngaji, jang naon gitu kan. Jang neangan nafkah, bikeun deui ka Allah. Terima kasih. Mantap ketika disebutkan seseorang bersyukur ketika menerima semua karunia ieu, ketika dia siap mengabdikan diri ka Allah. Karena dia merasa sadar semuanya adalah pemberian Allah. Mantap lamun jelema ayeuna misalkan jadi syukuran anu simpel wae keur urang. Syukuran teh lain ngumpulkeun tatangga, mere pipiti, tementara dirinya sendiri teu sadar ka Allah kan eta masalah. Boleh eta kitu naon. Nganjang naon lamun teu dirina teu sadar sebagai makhluk Allah. Jadi syukuran yang hakiki itu ketika mereka timbul rasa sadar kepada Allah sehingga menimbulkan tadi sedekah lamun menang beli. Yang kepandang. Kok syukuranna ketika menerima sesuatu karunia Allah sementara dia tidak sadar. Kok engkau dia teh ahli maksiat? Ya syukuran. Misalkan alhamdulillah ya saya menang judi 1 miliar, bersyukuran tahlilan. Eta mah lain syukuran eta mah.
Model aya geuning anu ieu akademia sujud syukur padahal geus muka-muka aurat geus bertentangan jeung perintah Allah. Kita lain syukur eta mah kufuran. Anak namanya judi. Baik tapi menang. Alhamdulillah. Gitu. Sadar kesadaran. Pada intinya mah dalam ma'rifah itu adalah kesadaran diri sebagai makhluk Allah. Sehingga teu salib dina surat Yasin ujungna nya. Awalam yarol insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Apa kamu tidak melihat tidakkah manusia memperhatikan bahwa kami menciptakannya dari setetes mani, ternyata ketika sudah Allah berikan sehat, diberikan kesempurnaan, mereka jadi musuh dan penentang yang nyata. Kenapa? Karena tadi tidak sadar. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Ku Allah geus dimuliakeun, ku Allah geus dipesihan wajah yang sempurna, tapi summa radadna, tapi mereka menjatuhkan dirinya pada derajat yang paling tinggi. Asfala safilin. Eta masalah. Sehingga tina tafakur itu yuk urang introspeksi da imah ari nuduh ka seseorang madanya kurang baik dan mereka ge punya ieu. Imah urang introspeksi. Da urang teh bakal eueuh ka Allah. Lamun urang can muncul kesadaran diri sebagai makhluk Allah anu diberikan karunia yang lebih perbedaanna dengan makhluk-makhluk yang lain. Awatos urang ketika eueuh ka Allah Subhanahu wa taala kayaan murka Allah. Terus gitu. Jam 8 langsung. Terus saja. Berbeda sakit ulah tidak perbedaan. Insyaallah sekarang bahas tentang kita. Fokusnya dia lah. Ini jiwa, soalnya jiwa adalah merupakan potensi inti atau unsur yang paling terpenting dalam diri manusia. Kalau manusia tidak sadar terhadap jiwanya, otomatis dia akan muncul tidak tahu diri, tidak sadar diri, bahkan dia merasa dirinya yang paling mulia, paling baik, paling pinter, paling gitu lah. Sehingga dia membuat congkak atau membuat kebinasaan dan kemurkaan di muka bumi. Alhamdulillah dari semua. Tapi rasa kitu nu kapiatur kirang langkung nyuhun ke dia punten. Jadi aya lepatna meureun eta beunang kepada alhamdulillah. Pami aya lolosna pasti dongkap ti Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan orang tiasa menyerapnya dan memahaminya sehingga melahirkan sikap-sikap yang baik. Maka tina makhluk dan holik itu ada diantaranya ada akhlak. Kan? Ketika manusia memahami holik dan dia menyadari sebagai makhluk akan muncul akhlak. Akhlak itu adalah merupakan karakter yang baik terhadap Allah dan karakter yang baik terhadap manusia. Sehingga akhlak itu adalah sesuatu yang melekat di dalam diri manusia, mudah-mudahan menjadi karakter. Sudah menjadi karakter, itu akan menjadi jiwa yang benar-benar mutmain. Mudah-mudahan orang sadayana Allah bimbing, Allah pelihara dan juga Allah selamatkan jiwa kita dan mudah-mudahan kita senantiasa dalam taufik dari Allah sehingga orang harapan maut dina husnul khotimah teh ketika orang istiqomah dina kebenaran mudah-mudahan kita bisa raih bersama. Qul ma safa wa dama qadar bila bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.